Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini hari Sanggar Bang Ben mau nandak di daerah Cideng. Acara hajat dari Ustadz Mair atau Cimair yang punya minyak wangi banyak. Ini kita udah pada kumpul semua. Acara akan jam 9 di Cideng. Jadi sekarang kita langsung ke pusnya. Ini dia nih Bang Ridho. Main di mana? Cideng. Ini hari ini katanya pengantin baru kemarin terus mau diarak. Dia bilang tak benci, jadi tidak jadi lembu. Panggilan dari Cing Mair tuh. Panggilan dari Cing Mair. Bansos. Ini dia hajatnya Cing Mair. Ini dia orang ini sesepuh. Diribut masalah mobil. Mobil udah banyak banget masih diributin. Ya, Ustaz harus hari ini. Jadi Siap, jalan. Oh, Masih ribut. Ada nyambung lagi. Kacau urusan ini kacau kacau. Cing Mair lagi rapi-rapi lagi. Emang. Gimana ya gitu. Repot. Udah rame aja bawaannya. Emang keluarganya jadi keluarga rame dia. Kita yang anak bakalan ngikut-ngikut rame ntar nih. Kalau nggak rame dong ya. Rame banget. Ini. Sekarang ngocok hari. Bajunya pada merah-merah semua ya. Model ada aja kenapa apa sih maju? Apa sempit gangnya udah sempit masih suruh maju aja. Si Mair. Lagunya banyak si Mair. Wah, gua kuat banget di sana. Nah, kalau begitu tadi kita saksiin aja di Cideng ya. Agar lambat kita rapi-rapi dulu. Jangan lupa subscribe, komen dan like, Share. like, Share. like, share dan komen. Like, share dan komen. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Udah siap mau jalan tuh. Emang abang kagak tahu ibu kampung lagi punya acara, Bang? Asal abang tahu, kayu gelondongan, kayu cendana, Iya. pagarnya kawat, jangan abang bilang besi. Ini rombongan pada mau kemana? Ngelewatin rumah juragan gue, abang kudu permisi. Galak banget bang. Galak gue. Abang pagi-pagi udah girang banget. Lah, lu gilang pala lu kreang. Bang, sebelumnya maafin saya, ame Bang Bilal, ame nyak babenya, ame rombongannya dari Roblok. Kalau sebenarnya kedatangan saya kemarin orang enak jati saudara-saudara semuanya. Tapi sebelumnya ini Bang, saya pengen awalin kata Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, ibarat kata umpame omongan orang tua kita anggap keramat, kita ngomongnya kudu hati-hati. Ini hari Bang Bilal amenya babenya beserta rombongannya datang dengan segala hormat, mohon abang terima dengan senang hati. Asal abang tahu di sini masalah terima masalah gampang, tapi gue belum tahu apa yang maunya. Lantas bagaimana? Kalau abang makan buah kenari, Iya, jangan abang telan nama biji-bijinya. maksud abang Kalau bagaimana? abang abang sama rombongan dan niat dia datang kemari. Ya. Nih orang-orang sini pengen tahu apa yang maksud dan tujuan. Waduh. Lah jangan pagi-pagi ngagetin orang. Jadi abang belum tahu maksud dan tujuannya Bang Bilal datang kemari. Gua agak tahu dia mau ngasih BLT di belakang. Bang Bilal udah dibilangin belum Bang? Udah. Udah sama siapa mau gua mah belum. Sama Bilangin jangan Bang Bilal. Bilangin. Bang, bagaimana mau ditelan biji-bijinya kalau kulitnya aja udah berduri-duri. Nah, kalau abang pengen tahu maksud dan tujuannya, lantaran Po Ayu, Bang Bilal, saya anterin datang kemari. Apa lu kata? Lantaran Po Ayu. Lantaran Po Ayu. Iya. Asal abang tahu di sini namanya Po Ayu banyak. Nah, terus? Oh, di belakang lagi nyangin jengkol namanya Po Ayu. Nah, sekarang pertanyaan gue, ini Po Ayu anaknya siapa? Siapa Bang Bilal? Anaknya siapa? Abang denger kagak? Gue nggak tahu, maskernya buka. Lagi mulutnya pakai pempes. Nah, makanya dia bilang tadi gue denger oleh-oleh. Oh, anaknya siapa? Anaknya Bapak Soleh. Oh, anak juragan kita, Bang. Aduh, pakai salah lagi. Eh, abang jangan seneng dan bangga dulu. Maksudnya bagaimana? Nah, kalau abang nanam ari-ari tapi saya kagak ada lampunya. Maksudnya? Emang abang udah niat datang kemari tapi sayang, nopo Ayu udah orang gila yang punya. Orang gila, orang beneran yang punya. Ah, dia mah kagak tahu. Orang katanya bilang ikan lele umpan ikan kecoa. Langsung makan satu persatu. Kalau Po Ayu udah jangan berdua. Kayak majikan mau pembantu. Jadi maksud abang Po Ayu udah ada yang punya. Udah ada yang punya, nih abang balik lagi. Bang Bilal bagaimana Bang Bilal? Ini Po Ayu udah yang punya. Salah alamat kagak? Bener. Bapak Ustadz Hamid. Bagaimana Bapak? Lanjutkan. Lanjutkan. Bang, kalau kata abang bilang emang tanam hari-hari kagak ada lampunya, buru-buru kita gantiin. Eh, biar kata itu Po Ayu udah yang punya. Kalau juragan saya Bilal depan, siapa yang bisa ngalangin? Jadi abang mau bekeras sama saya. Ya, kalau kata anak Roblok, khususnya anak Kang Ibrahim, kalau urusan anak perawan maju terus pantang mundur. Nah, kalau di sini urusan nenek-nenek. Nah, itu buat abang aja dah. Lah, buat yang buat dia, pada buat gua. Jadi abang kagak mau balik. Lah, kalau kata anak Roblok maju terus pantang mundur. Eh, kalau abang pergi ke Senayan, Kenapa itu? mampir juga abang ke Cikini. Maksudnya bagaimana? Daripada satu hajat abang kagak kesampean, Iya. mending abang angkat kaki dari kampung sini. Betul. Waduh. Balik, keras gua kagak tahu tangan gua udah gemeter nih. Iya, Maksud abang juragan saya Bang Bilal suruh angkat kaki dari kampung sini. Angkat kaki. Angkat kaki ulang. Nah, katanya enggak apa. Angkat lah. Ayo diangkat. Goblok lu angkat pulang. Nah, Nah, abang bagaimana ngomongnya? balik lagi. Suruh pulang. Pulang. Bang, bagaimana saya mau pergi ke Senayan, apalagi ke Cikini, kalau Bang Bilal mampirnya di kampung Rambutan? Cakep. Lah, saya kagak bakal angkat kaki dari kampung sini sebelum niat Bang Bilal jadi kenyataan. Aman, berarti lu nantang gua. Lah, gua nantang. Lu kagak tahu dia siapa di sini. Emang sampah dia, Bang? Lah, naik perahu ke banjir kanal, Lah, terus? pergi nyemen nyogotin ketan. Lah, terus? Dia gondrong sedikit bengal, Kenapa? dan dia hamil dia punya perbuatan. Lah, apa ya? Apa datang sini? Nenek-neneknya masih bisa hamil. Nah, itu tenang aja, baru pemerintah gua akan angkat. Iya. Nah, sekarang jangan lama-lama. Bagaimana, Bang? Sekarang jangan lama-lama. Maksudnya bagaimana? Nah, lu bilangin deh kalau lu tahu. Ayo, kepiting menjepit kerang. Kenapa? Kerang sembaunya di lebang batu. Nah, terus? Saya pasang kuping lu terang-terang. Iya. Nih, jawari-wari sini lu hadapin satu persatu. Maksudnya bagaimana nih? Lah, lu hadapin berantem, lu takut lu pulang lagi. Yang mana jagoannya? Lah, lu pilih yang mana? Yang mana aja? Nah, ini kalau ada Bang si Bilal. Linda, ada si Ayu. Nah, lu pilih. Linda sama Ayu. Oh, Emang kelapa hijau tusuk pelat-jilat perahu jalan ya? Udah banyak jago mati. Ini sebulan ya. Buktiin kalau begitu, Bang. Ya. Pasar mana yang ada di sini? Ada yang nyawer handphone. Cukup bang, tadi nyontek. Udah. Udah. Maksud abang main pukul. Main pukul. Untuk kebolehan. Iya, lo takut pulang lagi bang. Nah, kalau masalah main pukul anak Roblok, kalau khususnya Bang Bila, kalau masalah main pukul kagak usah diraguin lagi. Nah, tiap malam dia main pukul. Dia main pukul, dia ngajar silat. Dia main pukul. Dia main pukul belajar silat. Dia pukul tiang listrik. Lo pakai gini dulu. Lah, yang jelas dia main pukul, Bang. Abang takut. Lah, kalau masalah main pukul mah ikan bawal di pinggir kali, abang jual terpaksa Bang Bilal yang bakal beli. Maksudnya abang? Bintang sawan-awan dia hitungin 1001. Ini hari berapa banyak abang punya jagoan? Nih, juragan saya, Bang Bilal yang bakal ngadepin abang. Ayo dah, gua pengen lihat turun. Nggak jelas. Nggak apa-apa. Nggak apa-apa. Lah, yang mau enak iya. Gua turun. Nggak dibayar juga gue nggak Lah, nggak apa-apa. apa-apa, cing bayar turun nggak apa-apa. Kalau siar kali kalau ngaji jago. Kalau dia yang turun siapa yang bayar? Nggak tahu dia dibayar apa kagak. Tenang. Bang, kalau mau tahu rawa abang kudu tahu juga kali semana. Nah, Kalau pengen tahu saya bang sedikit, bukan saya song sedikit saya bikin permainan. Iya, tuh. Oh. Iya. Jangan disisain, Bang. Nih kulitnya entar bijinya. Nah, bagaimana? Turun. Bang, Tuh, lihat. biar kata lu punya badan gede. Gua juga punya badan gede. Otot kawat tulang besi. Lu gigi kawat tukang selfie, Bang. Ya, ayo lah, jangan kabur. Giliran lu dok. Biar MC ketemu MC. Cuman nih. Melawan gua. Ya ngelawan pakai baju hitam, beduk subuh, bunyinya nyaring. Di sini jangan kan berantem, lu bunuh orang gua sering. Nah, gua kata lu pulang. Lu siapa di sini? Lalu kagak tahu gua. Siapa lu? Ompong nama gua. Ompong. Iya, nih. Noki. Nih, Mendingan lo kasih masuk juragan gua Bang Bilal. Bang Bilal mau masuk ke dalam. Iya. Gua kagak bisa begitu aja, Bang Edo. Sekarang gua tanya sama lu, Bilal yang kawin ngapa jadi lu yang repot? Ya gua terus terang. Kenapa? Gua nggak tahu dibayar apa kagak, yang penting gua itu titik main, gua main buatnya lagi. Lah abang tanya lah sama bapaknya. Nah, Cing Main sampai kagak kenal di sana. Siapa? Nah, setiap pemilihan umum Cing Main namanya ada di spanduk. Siapa namanya? Nerima khitanan. Salah sih gua. Jadi mau abang bagaimana? Lah, mau gua pakai apa? Begitu. Cing Main kasih 200, gua suruh masuk. Kelar urusan. Kelar urusan, ngapain berantem berantem? Bayar kan sih. Nah, gua jadi gua lagi korek-korek. Gatel. Itu kalau kita kamu gatel. Gatel. Bang roti buaya, kembang kelape, kalau di Betawi dipakai buat arak-arakan. Biar kata ilmu gua kagak seberapa, cuma kalau gua udah kena berkelahi, ucus lu gua kerja berantakan. Ucus lu, ucus gua lu mau kerja berantakan. Lah gua, Oh, hati-hati kalau bicara saudara. Ngelawat pakai baju hitam, pasang pakong bikin orang sinting. Kenapa? Kalau gua kena berantem, jangan-jangan lu semuanya kena gua banting. Wah. Kenapa gak senang sama gua? Kenapa lucu? Gua pilih lucu yang pendiam. Semuanya lu mau banting. Ya gua. Bang nonton lenong di Sawangan mati lampu nyalain lilin. Lu kalau ngomong jangan sembarangan, jangan sampai biti mati lu kena gua upilin. Mau lu? Balap sama gue dong. Lu kenal gua? Ya lu kan temen gue, tahu. Suara lu kenceng juga depan gua. Biarin! Kalau pantun depan gue jangan panjang dan lebar-lebar. Bang, ini gimana? Eh, kalau panjang enak sama ibu, lebar-lebar enak sama cing lahir. Kagak lu awal lagi. Kagak. Ini hari gua nggak lama-lama apa lu? Kenapa? Pelitnya semuanya hitam dipakai dua sumpelan. Cakep. Ini hari dua jago pengen berantem, kita lihat siapa yang bakal jatuh duluan. Ambil air, ambil air, ambil air. Taruh, Bang. Gua masang kamera dua. Apaan lu lagi? Kembali gua lu geplak dong. Kalau gua geplak lu gampang masuk, masuk. Oh, begini. Ayo, ayo, Capek. Nah, jagoan apa kalah dengan kasih di juragan saya masuk. Kali ini susah juga, Bang. Suruh masuk. Ngomongnya deketan. Ini udah jatuh. Udah jatuh. Terus suruh masuk aja. Suruh masuk. Ngomongnya deketan. Buang air, buang air. Tiga air masuk. Lu ngapain monyong? Tukang pohon. Jangan cekil. Lu mau ngapain kemarin? Gua mau nganterin Bang Bilal ke pelaminan. Siapa duduk pelaminan? Bang Bilal. Bang Bilal mau duduk. Ya iya. Berani dia duduk. Gak berani. Gak takut. Gak ada takutnya. Nyampe dia duduk bangkunya gua hancurin. Bangkunya lo hancurin. Gua hancurin. Duduk di ambal. Coba ini handball gua tarik. Duduk di ubin. Ubin gua hancurin. Galak banget. Jangan galak dong. Lu juga jangan galak. Lu anak gua bego. Ya apa? Gua bapak lu minta tabok aja lu. Lu paling bisa. Paling bisa gimana? Di rumah gua gak pernah dianggap. Hah? Nah di sini lu anggap gua. Wah. Ini yang kedua panas. Yang pertama pelan. Turutin Mahir kata dia tabok aja. Kata dia, Iya. dah bayar pakai minyak wangi aja. Iya. Emang bener, Cing? Iya. Minyak wangi diolesin doang lagi ya? Bakar. Ini lawan gua kagak ada yang gedean lagi apa? Lawan gua kayak peti kopi. Panjang lebar 2 cm. Udah balik gua pulang. Ya, hari gua kerang. Oh, lu nantangin gua. Gua nantangin lu. Lu kagak takut di rumah bini lu jadi janda. Gua demen sama bini lu kalau nyuci piring ngongkong. Bini lu laki. Bang nyari kembang sepatu merah jambu robek satu tolong jahitin. Ya. Lu jago dari reblong. Nih di Tanah Abang bakal gua habisin. Galak juga. Galak mau apa lu? Eh bang, uwe suara terkibar. Uwe suara terkibar. Eh mikir uwe, mikir lu jember. Gua rasain tabokannya panas banget. Pakai lampu merah. Dia tangannya pakai remason kali. Pakai minyak wangi. Oh begitu. Bang lu kenalin nama gua Hari Mukti. Gua tiap pagi sarapan sama roti di Tanah Abang lu bisa hati-hati batok pala lu basah kelepeti. Brrrr. Eh bang, pak, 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 ding, ding, ding. Pak, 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 ding, ding, ding. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aduh, lagi azan. Santun. Ayo dah. Eh pak, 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 ding, ding, ding. Ah. Eh bang, udah pak, nyumun miring. Kali jangan banyak kata, banyak cerita, bukti deh siapa bakal jatuh duluan. Coba pakai sama gua. Berkelahi. Nyanyi nggak boleh. Ayo. Ngomong aja lu. Parkiran mau dibayar kok. Dandan mulu usaha lu. Kapan main lu? Ya. Kagak ada. Kagak ada. Gua begini. Gaya lu udah cakep banget. Gua begini. Gua muter. Iya. Mana harus gua bilang gua tanya. Ajarin. Pasang muka. Dat. Dat. Ya. Lu orang reblong. Omelin lu. Ya. Jadi lu yang benar. Pasang pukul yang benar. Pasang kebo-kebo yang benar. Lagi kayak monyet ambeien. Ya. Tuh. Ah. Jurus apa nih? Reblong begini. Iya. Malu betul abang. Benar, benar. Pasang kebo-kebo. Kebo-kebo kuda-kuda. Gua tanya sama lu kebo kaki berapa? Empat. Enggak, empat sama aja. Ya. Keren banget nabok gua lu. Lembek kata bibi lu. Eh, ngomong, eh, cuk, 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 cuk. Wah. Lu jangan begitu aja pakai. Ah. Gigi lu berlobang deh. Giginya berlobang. Gua turut. Ya. Cuk, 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 cuk. Nontonnya begitu mulu. Mau silatnya begitu banget begini. Kalau mau di Jawa. masih jatuh merah belum. Iya. Pertahanan lah. Cuk lawan curang hidup. Kalau begini lu. Lu takut. Bukan gua takut. Kenapa? Gua beli amplopnya di Om Baik. Emang dibayar. Kartu. Mendingan abang kasih juragan saya masuk, kelar udah urusan. Nah, Jangan pakai lama-lama ya. Nah, dikasih. Temen lu jatuh. Hah? Gua boleh jatuh, cing main jangan. Lu balik lagi rombongan lu kata. Bang, saya bilang nih hari sebelum juragan saya bang duduk di pelaminan pakai pasangan saya mau keluar. Juragan lu masih mau duduk di pelaminan juga? Iya. Entar dulu bang. Lu mantu dulu mana sama klien hari? Nih hari mantun jadi bekayanya di ngaji jadi. Gua cakep Lu nih. nggak tahu nih ngaji kubur. Kamu tak garam butuh jajan batang kilo. Ya. Berapa banyak lu sama di sini pipir contoh. Duit ciko pasang dadu, pukul tong tong kayak cerme. Maksudnya bang? Nih hari duit jago main kita tonton rame-rame. Mau angkat tuh, mau angkat tuh. Ding, dipegang lembek, pegang lembek. Ada bolong, gua masih ada. Bapak lu nggak lihat. Itu aja. Bang, gimana? Abang mau turun sekali lagi. Hah? Oke. Turun gimana? Abang semua udah pada jatuh. Nah, habis kiranya Bang Bola, Aminya Babenya berserta rombongannya udah boleh masuk. Ntar dulu, itu baru syarat pertamanya. Masih ada syarat yang keduanya. Apaan lagi? Lah, abang mau tahu syarat keduanya? Yang jelas nih babenya nih, Ustadz Mair kepengen tahu apaan syaratnya. Numbuk ketan jadi uli, ulinya kudu ditapein. Nah terus? Ya bertahun-tahun orang Islam yang bisa mengaji sedikit lagu zikirnya nih orang-orang sini mau dengerin. Jadi maksud abang syarat kedua ini kudu bisa Harus ngaji. bisa ngaji, ngaji silat. Pertamanya. Syarat kedua ini kudu bisa ngaji. Harus bisa ngaji. Kalau masalah ngaji mah anak Roblox khususnya Bang Bilal. Kalau masalah ngaji mah kagak usah diraguin lagi. Di mana-mana majelis taklim didatengin sama dia. Kayak dia ngaji di tekap. Kalau belum jam 2 malam dia mau pulang. Jam 12 malam dia di masjid agak mau pulang. Kalau di majelis taklim kalau belum jam 12 malam jam 1 malam dia belum mau pulang. Dia ngaji dia baca Quran. Bukan Bang. Dia ngapain? Dia dagang batu cincin sama minyak wangi. Ngurusin babenya. Ya. Ya kalau masalah ngaji mah anak Rawabelong menunggu ketan jadi uli-ulinya enak kudu ditapiin. Nih bertahun-tahun anak Rawabelong udah lebih pintar ngaji. Ini lagu sekayaknya sedikit tolong abang dengerin. Nih biar babenya sendiri yang ngaji. Iya. Tuh, biar babenya. Tuh. ولا أقوى على النور الجحيم فبتوبة غفر الذنوب فإن غافر الذنب العظيم فإن غافر الذنب العظيم. Orangnya seorang ngaji. Nih, Kenapa, Bang? Juragan saya dari tadi begini aja. Dia saking tersadunya Bang. Begini aja udah. Dia saking tersadu. Tenda belum dibayar. Udah lunas. Udah lunas kali Bang. Iya. Nah, jadi bagaimana dah Bang? Silakan.